Direct root. Tama kha. Stop. Chwng oro buya tong phuru bo ani yakni bo ani pocket ni phone nai paikha. Ani boi ni chain oro tong mani obo soton laikha borok bulai thani. Borok thangkha thangkha o chain bo thang paikha. Boi ni purse gari o tong mani. Oro ni bo rang 10,000 swk tong mani kamai thangkha. Oh, nini mobile le ta Apple rok de? iPhone 12 tong mani. Hwnkhe Hwnkhe sadi nini bo bai no khanai. Boron family. Oh. Chwng GB Kumari Tila ni simi thangwi tongmani North Gate o. Hwnkhe aphuru ani bo bai saka Heritage o kam tongo hinwi. Hwnkhe ang oroni abar AG quarter guli o ang turning nakha. O turning nathani tom tom kaisa bai khe thutai laikha. Hingke tama wngkha, tama wngkha, kuno wngkha hinwi gari bathakwi akhorwi naina thangna naitongmani borok phaio bura, boyosko bura phaiwi kutugwi tongkha, "Ei, odekore chalo, ei je chalo," hingkha ang naina thangwi tongo hinwi kutuk laikha, o kutuk laimani aro borok phaikha, borok phai, "Nwng tamni bo borok bai kok dikha kok masa?" hinwi drain o dagar rwkha. Ang abar bachakha hingkhe abar lathi rwi abar khibigo. Abar bachakha, abar khibigo, amtwi khe pas soi bar amtwi khe mang borok lathi rwi ano drain o mang khiklaikha. Nono aphuru drain o omo phu chini borok rok le to tong bo kuno help rok khai tong. Kebo kuno siya. Aroni local borok rok joto bachai tonglai. Hingkhe borok ani boisong jephuru help sankha aphuru sago, "Ta thangdi, nesa se khaijak wngna, drugs najak wngna," hinwi sago. Bok emni khe kaibo surok sondeho nini. Nwng to nervous wng thangkha. 40 jon. Ang to sai manliya. Ang borok bai kok sai tongphuru uklok twi kaisa borok phai. Nwng tamo nai kok sa hinwi ano bokhorok bui pai khiklai rwkha. Aro bachago, hingkhe aro phailaio. Amtwi khai khai 30-40 jon to borok phai paikha na. Bo bo jaga dukhu rok mankha nini spot? Gorna nangjak, oro kaphik mani bokhorok o. Yak rok pura nangkha, rus rok. Yakung omo lengra wngkha ta. Tabuk se jora Asami no romjakha hinwi khana nwng sai rwma. Asami rok no rodi romjakha hinwi khana. Joto romjakha hinwi sago, abo investigation choli tongo hinwi sakle. Koyekjon romjakha hinwi sago. Acha. Thik ase. Eko cash memo nangnai do, bill. Paiphuru cash memo nangnai hinwi sadi, cash memo. Cash memo sandi. Emni bini gari bo mungsa wngya na, nang rok bo mungsa wngya. Tani ang kakha bole, hingke tama wngkha hinwi akhol. GB te phirok thang tangkha ba. Nainai hinwi akhol mani se. GB o to Kiran Medical o phai bole. To motamuti 9:30, 10ta bo wngo. Ang jephuru ani boino nogo tonwi nai hinwi thangwi tongmani. Hingke o AG quarter ni lama go thutai mani bai o tom tom thutai kha. Thutai hino ang bachang thai bathakha. Tamo wngkha nainai hinwi. Amo se borok rok phai ano gari ni tikhlai, gari ni tikhlai ano torko torko baji khaikha. Nwng tani amtwi kha chalo, ei je chalo. Nwng ang bo torko rwkha, oro borok abo communal wng paikha. Norok, norok oroni local ya, chwng se local, chwng club ni borok se hinwi sao. Hingke aphuru no torko baji wngwi chwng ano yak tisa phaikha bo. Yak tisa kha hingke ang bo, ang ta hingke. Nwng si bono si borokno, nwng je club ni borok hinwi sanai na? Bini borok sinio na? Ar nini boi no khai tam tam rok khai kha bo? Nini je wansuk. Ani boi ano banchornani phai, ani boi ano banchornani phai mani se bono se yak tisa kha, khanai rok sajigwi paikha. Khanai rok sajigwi thani no bini chain, gold chain tongmani, omo borok sotonwi nai paikha, tak so nakha borok no. Ha o khitar khilai bukha, ang abar bachakha. Bacha mani se borok abar ano khitar mo lathi rok bakha o. Lathi rok abar khitar o, amtwi khe char panch bar khitar laikha. Hingke aphuru khe ani boi phaikha, ani boi ano banchornani phaimani bono khanai sachikha. Khanai sachikha, bukha, bwrwi barai nailiya. Ang oro bono kalaijak nugo ha o. Hingke aphuru joto bono buna nai tongkha, hingke ang bono kabogwi nakha. Ang kabogo bokhorok kabogo wngkhe block khe rwkha. Aphuru joto phai ba sobo sobo jani phai lathi rok khaikha. 10 minute se joto bubaikha aphuru. Hingke aphuru dada song lamao light tongwi tongphuru borok nukha. Tinjon dada borok phaiwi se borok help khaiwi se. Borok borokno bo okra rokno help chainai khe, help khaibai gadi hinwi. Ang sa borok rok sao, "Jayo na, jayo na, nesha drugs kore roise mono hoi," hinwi. Kebo help khaibiya. Dada song phai se tak ang kathang tongkho, khai ang miyan thwi phai tongkho. Agartala tongnai, tamoni Agartala tongnai cherai rok tabukbo je nokbar rok tongnai, bokno omo hai je patimung rok tongkhai jete naiya, oi mane eksate ongoi ni sanani bagwi nini thani tamo message tong? Bujakma to bujakha, hwnkhe bujakmani yagulo ainni bebosta lana bagwi ang ani basa kaisa dorkhasto rwkha thanago. Hwnkhe o thana bini complaint onusare NCC PS o kaisa case register wngkha. Hwnkhe borok kainwi arrest wngjak, je main culprit, kaisa khe wngkha doctor phano bo, ayurvedic doctor, je yak tisanai. Bo khe aro yagulo jonosadharon rok bai bujagwi bo hospital o kalaijak. Hwnkhe aro kaisa no romkha, romwi arrest khai court o holkha ebong bono remand bo lakhon khai khanago. Je tabuk je o jaga bumani jaga emni khe sondeho koi jona rok wngo? Oro sondeho to 30 thika 40 jona, je jara mokol baithang bai nuknai rokni kokni mote to jengba football thwngtwi kaisa thwnglai si phone. Auto bai phainai borok bo bu phone, gari ni akol ni phainai bo bu phone, riksa bai phainai bo bu phone, cycle bai thanai bo bu phone, lama twi himwi thanai bo bu phone. Hinkhe biphiyong no bujukma nugwi bobai ma thangna thangkhe bobai no bo sukrukha, bakhani romwi sukrukha. Obono hino oro ki kaisa kaisa gam wansuknai borok hini kwrwi bo de o jaga o. Chini jila rok le aro wngya bo le. Cherok bai cherok walai khai, "Oi, ai tangli di," hinwi hinwi bo tongo chini jila rok le. Tamo jeswk sohor wng aswk tei borok ba posu wng sosila. Se bini logi rok aro borok di tong. Je oro aro tongo 15-20 jona borok. He, je nini charai rokni logi o? Ani charai ni logi o, ani ar kaisa tongo, chini ro abo ginasa tongo. Bo khe bujakliya. Ani se basa bai ani bwsakno nukbukha. Hwnkhe oro aro bongni je friend tongmani, bobo o somoino bobo phai tongmani. Kaisa party attend khai bo. Hwnkhe bokbo nugwi bokbo chubana naikha khe bokbo bujakha. Bokbo mokol baithang nukha. Naikha no bole bichar to chwng bikha. Bichar o tama khai todonto chole tongo. Khai chwng chaitoknai, ang bo kaisa police officer. Ang bo chaitoknai je jara culprit tongthong, culprit bongno chwng jotono romwi khaina bagwi. Oro bektigoto mungsa kwrwi. Nini ani hinani mungsa kwrwi oro. Jara crime khainai to crime khaio. Joto borok to chaya wngya. Tini oro bongni bosongni borok gam tongo, ibo tongo hinino tini ani bwsarok kathang kiphilwi mankha. Tai hinkhe ang chaitoknai je bobishoto obo twi kaisani bwsa bwtwi rok khe ta bujakthong hinwi ang chaitogwi nainai, ang je tongsak. Ani yagulo ta ang obo twi ang siya, tai hinkhe ang chaitogwi nainai ang je pharisak.